gofio y diwrnod yma am byth. Mae'n rili neis i gwybod gawn ni'r memories ma over and over again. So da ni wedi bod yn gweithio efo criw o bobl ifanc yma, a dros y dyddiau nesaf mae yna cyfres o ddigwyddiadau gwahanol sydd yn dod â persbectif a profiad bobl ifanc o'r dre yma yn fyw. Mae Bala'n amherffaith, ond yn berffaith i ni. Mae ffilm Nefyn sy'n led i fama. Sut oedd o 10 mlynedd yn ôl? Sy'n led fydd fam o 10 blwyddyn arall? Sut dred i heddiw? Ydy fama'r un peth i chi ag ydio i fi? Dwi wedi gweld y bobl ifanc yn cymryd rhan mewn prosiect lle maen nhw wedi cael perchnogaeth arno fo'i hunan. Mae'r pobl ifanc, llais nhw yn amlwg trwy fe gyd. Dwi'n gwybod lot mwy o bethau nag o'n i o blaen, amdan holl bethau ydych chi'n gallu gwneud, jyst gyda lot o grŵp o pobl sy'n gallu cael cymuned rili agos. Dwi'n meddwl dwi'n newid ychydig, ie. Mae wedi dod yn amlwg fel fel pobl ifanc isio lot o bethau ac i fod ni ydy'r llais y dyfodol.